Cześć, witam gorąco. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć troszeczkę może nie o samym modelarstwie, a o takim zapleczu, można by powiedzieć. Między innymi chciałem powiedzieć o tym, jak sobie organizuję dostęp do modeli, jak je przechowywuję, jak mam zorganizowane sterowanie, a w zasadzie taki może coś na zasadzie pulpitu sterowniczego, bo jako takiego analogowego pulpitu sterowniczego nie posiadam na swojej makiecie. Więc o co chodzi? Na początek pokażę może takie moje centrum dowodzenia, które teraz jest w tym momencie jest niekompletne. Tu w tym miejscu stoi zazwyczaj laptop na takiej szaferce, którą sobie własnoręcznie wykonałem. I obok w dniu wczorajszym dorobiłem sobie taką półeczkę na dodatkowy monitor. Ponieważ ten monitor w tym moim laptopie, który jest 10-calowy, to jest w zasadzie netbook, praktycznie na układzie, na schemacie kreskowym bardzo ciężko mi się steruje lokomotywami, po prostu mało co widzę, muszę przesuwać ekran, więc sprawiłem sobie monitor, na którym dużo więcej widać, i monitor jest w doskonałych proporcjach, bo to są proporcje 5:4, więc no, doskonały do tego typu zadań. A wcześniej w tym miejscu, gdzie dobudowana była półeczka, stała taka, że tak powiem, szafeczka na moje takie podręczne, w cudzysłowie, graty związane z makietą. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o przebudowę stanowiska do sterowania. Ja je jeszcze dokładniej pokażę, jak już będzie stało w komplecie, podłączone. Więc jeśli chodzi o stanowisko do sterowania, wygląda ono tak. Jak wcześniej wspomniałem, tutaj mamy, to jest w zasadzie netbook. Obok mamy ten monitor, zobaczcie jaki kwadraciak. No i pod spodem mouse i centralka zamontowana. Także tutaj mi będzie z tego miejsca bardzo wygodnie teraz sterować, bo ten ekranik, zobaczcie jaki on był malutki. A w porównaniu do tego ekranu, zobaczcie. Będzie o tym oczywiście osobny film, bo teraz urządzenia mam niepodłączone z jasnych względów. Jestem w trakcie właśnie przemeblowywania tego wszystkiego, więc myślę, że będzie mi dużo wygodniej. Także tak to wygląda. Drugą rzeczą jest ten oto mebelek na przechowywanie modeli. Już pokazuję, jak działa. Oczywiście zrobiony własnoręcznie. Myślę, że pomysł jest super, jeżeli chodzi o transportowanie. Na pewno do transportowania wagonów jest to super. Ja pokażę to może z bliska, jak to wygląda, tylko sobie przestawię kamerę. Więc tak, na górze mam taką pokrywę, żeby modele się nie kurzyły za bardzo. Pod spodem kryje się gąbeczka przyklejona od spodu, którą mogę wykorzystać do tego, że jak położę sobie w czasie zabawy przykrycie w ten sposób, to mogę sobie tutaj kłaść modele i mi się z tym nic nie stanie. Po zakończonej zabawie przewracam, zamykam i jest ok. Ale co dalej? Na samej, że tak powiem, półeczce, bo to można powiedzieć, że to się składa z takich półek, zrobione są takie odstępy z takich klocuszków, żeby drewno mogło oddychać. Zobaczcie, tu są takie odstępy, o. I porobiłem także takie ograniczniki, żeby mi jedna z szuflada nie zjechała z drugiej, tym samym uderzając rogiem, którymś z rogów, na przykład w wagony, które znajdują się na niższych szufladach. Także teraz może pokażę, jak to w praktyce działa. Ja może wyjmę jedną szufladę. O, widzicie, nie da się włożyć szuflady inaczej niż między te klocki. Wtedy ja wiem, że one są położone
równo ta szkoła. Nie da się jej poruszać. Porobione są oczywiście z takiej gąbeczki przyklejonej dookoła. Mam takie przegródki, których widzieliście, tutaj jest więcej, mam przygotowane, bo jeszcze mam wagony nierozłożone. Gąbkę można bardzo tanio nabyć w jakiejś tam lokalnej hurtowni, pociąć bardzo ostrym nożykiem. No, troszeczkę zabawy to mnie kosztowało. Zajęło mi to 2 tygodnie, żeby wykończyć te 6 szuflad plus ten dekielek. Kładziemy tak przykładowo gąbeczki i ja pokażę na przykładzie kilku modeli, jak można to składować. I na przykład chowamy tu cyk, jeden model, gąbeczka, i tutaj następny model i oczywiście tutaj obok też dajemy modele i przegródeczka. Szuflady są przewidziane na 7, może 8 rządków w zależności od tego jak będę tym gospodarował. Niektóre wagony są niższe troszeczkę, inne są wyższe. No i obok oczywiście wyjęcie i obok tutaj wagonik. Oczywiście podnosimy, szuflada następna jest na inne wagony i przykrywamy, powiedzmy, ciach, jest odstęp, jest dopływ powietrza. Fakt, że wagoniki może się będą troszkę kurzyć. Zastanawiałem się nad tym, czy tutaj coś jeszcze, jakieś folii nie rozłożyć, ale chyba zostanie tak jak jest. Wagony są patynowane, więc troszeczkę kurzu im nie zaszkodzi, a są bezpieczne, nic nie spadnie na wagony. Jest, przykrywam. I zaczynam zabawę, powiedzmy. Odkrywam. Oczywiście jakąś muszę sobie stworzyć tutaj coś ala skatalogować, to może w jakiś sposób opisać, czy jakieś numerki tutaj ponadawać i gdzieś sobie zrobić jakiś spis. W każdym bądź razie ta skrzynia cała ta skrzynia łącznie z tym przykryciem wyląduje, no nie powiem, że tu, ale w którejś przegrodzie najprawdopodobniej wyląduje to tutaj na równo z tym moim, w cudzysłowie, centrum sterowania i będę miał to wszystko tutaj pod ręką. Oczywiście jest troszkę problematyczne, żeby się dostać do ostatniej szuflady, bo po prostu muszę wszystkie zdjąć i postawić jedną na drugiej, ale przy odpowiednio pogrupowanych wagonach myślę, że nie będzie to problemu. Zresztą część jednak wagonów będzie na makiecie, więc nie będzie to w 100% zapełnione. A tak jak mówię, w przypadku jakiegokolwiek transportu czy też schowania mniej używanych wagonów, no to po prostu sobie przełożę je niżej, jakoś to sobie usystematyzuję i myślę, że będzie ok. Także tak się prezentuje taka skrzynia. Mniej więcej obliczyłem, że tu się zmieści około 30 wagonów takiej długości około 150 cm, 150 mm. Się zmieści około 30 wagonów. Dłuższych, takich typu Y, zmieści się 8 rządków po 2 wagony i zostanie około 15 cm miejsca, żeby sobie wsadzić inny wagon. Także takich wagonów około 32 sztuki wchodzą na jedną warstwę. Więc no jest już jakiś zapas. Wcześniej wagoniki trzymałem i trzymam nadal tutaj na takich półeczkach, co mogliście wcześniej zauważyć, ale zaczyna mi tych półeczek brakować, więc tutaj na przykład będę trzymał naprawdę takie podręczne wagony, których częściej używam. Tam sobie będę chował wagony takie, czy też rzadziej używane, czy te, których akurat nie będę się nimi bawił. Jeszcze tutaj chciałem wrócić do tej przykrywki,
która służy po pierwsze ochronie ostatniej warstwy, ale także, tak jak mówiłem, załóżmy, że to jest pod makietą cała ta skrzynia i ja ściągam z makiety, bo wiem, że za chwilę będę go używał, ściągam wagonik, odkładam na bok. Kończę zabawę, wagonik ląduje albo na makiecie, albo w skrzyni w dolnej półce. Jeszcze tak dodam na szybko, że szuflady wykonałem, może o samej technice jeszcze wykonania, wykonałem je z listewek o grubości 2 cm. Długość zrobiłem sobie na długość, czy też szerokość szuflady na 85 cm, czyli to jest ten wymiar, a głębokość na 50 cm. Jeżeli chodzi o montaż, większość jest skręcona śrubami. W tych miejscach tutaj są śruby oraz ta płyta dolna od spodu, tak jak tutaj można się przyjrzeć, są śruby od spodu wkręcone. Całość dodatkowo jest jeszcze sklejona wikolem. No i oczywiście rogi są delikatnie podszlifowane, wygładzone. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dziury na śruby wykonywałem w ten sposób, że robiłem troszeczkę głębsze, może nie głębsze, robiłem osobne dziurki na łebki od śrub, żeby te łebki się zatopiły, powiedzmy, w tym drzewie, i potem troszeczkę szpachli. Zamalowałem to sobie wszystko w kolorze, jak zauważyliście, żeby utrzymywać cały czas tą samą stylistykę kolorów. Jeszcze zostało mi do pomalowania tutaj ta listwa może, ale to się zastanawiam, ponieważ tą mam niepomalowaną. Tutaj wszystkie takie akcenty do sterowania. Także oświetleniem także mam pomalowane tym samym kolorem. No i tutaj mamy różne sterowanie. Szafeczki też mniej więcej pod kolor, aczkolwiek tutaj to są już obklejone, normalnie zakupione deski pocięte w markecie, oklejone z okleiną z odpowiedniej strony i połączone, skołkowałem to wszystko, także skleiłem. Także tak to wygląda. Kabelki, dziurki wywiercone, centralka, oczywiście mój mouse, no i do tego dodatkowo komputer. Dzięki temu mogą się bawić spokojnie dwie osoby. Jedna na komputerze, druga może sterować drugim składem z mouse'a. Także tak to wygląda. Myślę, że mi to wyszło. Jeżeli chodzi o koszt, to ta szafeczka cała kosztowała mnie około 150 zł. Same materiały. Tutaj troszeczkę wyszło więcej. Tutaj można powiedzieć, że około 350 zł może wydałem. Tak mi się wydaje, bo te listewki były dosyć drogie, ale jeszcze droższe były te płyty. Ja sobie wybrałem płytę 6, taką sklejkę wodoodporną. No i troszeczkę farby na to zeszło. No i ta gąbka. Chociaż gąbka to nie była taka droga, bo gąbkę, o ile pamiętam, to zapłaciłem za 3 arkusze 1,20 m na 2 metry. Zapłaciłem chyba 48 zł brutto. Ale tak podsumowując to razem z farbami, deskami i gąbką, to koszt około 350 zł takiej skrzyni. Więc to tyle, jeżeli chodzi o technikę i koszty wykonania. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o taką kwestię organizacyjną. Takie nowości na makiecie u mnie, czyli nowy monitor w centrum sterowania i szafka skrzynia, szafka, szuflady na przechowywanie modeli. Bardzo nie lubię wyciągać modeli z opakowań firmowych, więc postanowiłem, że ciekawszym rozwiązaniem i praktyczniejszym dla mnie będzie, jeżeli sobie te modele umieszczę w skrzyniach. To do następnego odcinka. Trzymajcie się gorąco, cześć.